Joanno, Asiu, Asiaczku, gdy Cię poznałem taką małą różową landryneczkę, nie myślałem jeszcze wtedy, że będziesz moją żoną, z którą założę rodzinę. Asiu, jesteś moim największym skarbem, kobietą mojego życia. Uwielbiam Twój uśmiech i poczucie humoru, Twoją pogodę ducha, Twój upór w dążeniu do celu oraz Twój wybuchowy charakter. Dzięki Ci za te wszystkie lata, które jesteś ze mną, na dobre i złe. I obiecuję, że dołożę wszelkich starań, by pielęgnować to małżeństwo. Dziękuję Ci, mój mężu, że jest jeszcze w Tobie ta wiara, że dożyjemy starości, pijąc w pokoju herbatkę, a za drzwiami salonu będziemy pilnować wnuczków w gromadkę. I będziemy tak się starzeć i kochać i liczyć nasze zmarszczki. I rzucać na ziemię w złości emaliowane garczki. Obrączki to nasze tarcze, Bóg naszym przewodnikiem. Z Tobą, mój mężu kochany, jak z najlepszym wojownikiem. Stoczymy niejedną walkę, wygramy i przegramy. Niech Bóg nam błogosławi, bo jutro nie jest nam obiecane, ale z Tobą na koniec świata, boso, pobiegnę w nieznane. Kocham Cię pomimo, Twój Asiaczek.